Kim, kim. Bam, bin ich eine Matz! Bin ich eine Matz! Servus und herzlich willkommen zu einer kleinen Runde Rocket League. Bin grad dabei, bissal Videos vor die WG vorzubereiten für die nächsten Tag. Hab heit vier Videos geschnitten und zeitlang aa nimmer Rocket League gespielt, hab ich mir gedacht, jetzt werd's mal wieder Zeit. Mann, bin ich schlecht. Hoffentlich hab ich nicht alles verlernt, aber viel gibt's nicht zum Verlernen. Ah, doch, es gibt viel zum Verlernen. Man denkt, werd mal wieder Zeit, nehmen mer's mal einfach wieder auf. Aber das war grad nicht so gut von mir, aber von ihm war's auch nicht besser. Also von dem her gleicht sich's aus. Muss erst mal wieder reinkommen. Vielleicht hätte ich nicht die erste Runde nehmen sollen, sondern erst mal wieder Trainingsrunden und dann aufnehmen, aber ihr wollt ja auch sehen, wie schlecht ich bin, also von dem her. Der kann auch nix, der kann nix. Oh. Mann, was kann ich denn eigentlich? Oh, oh. Uh, ich bin eine Matz. Ich bin eine Matz. Ja, guter Schuss. Natürlich war das ein guter Schuss. Hast du das nicht gesehen? Brutal. Outplayed und dann einfach nur noch butterweich eingeschoben. Besser geht's nicht. Crimper hat's immer noch drauf. Und weiter geht's. Hol dir die Murmel, Junge, hol dir die Murmel. Liegt der daneben? Oh, da gleich war einer da. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher. Kim, kim. Bam, bin ich eine Matz! Bin ich eine Matz! Oh, das Fenster auf. Da sollte der ein bissel leiser sein. Angeblich hat man mich nämlich letztes Mal gehört, aber das weiß ich nicht. Ich weiß nicht, bei welchem Video das war. Weiter geht's, weiter geht's. Wieder outplayed. Ah, bin ich schlecht, bin ich schlecht. Ah, gibt's doch nicht. Oh Gott, was mach ich denn? Ja. Das von mir war nicht gut und das von denen war auch nicht gut. Dann sagen wir einfach mal, das war auch nicht gut. Kim, hol den. Ah. Passt schon, passt schon, Junge. Kim, weiter geht's. Ja, da hab ich's ein bissel verwirrt. Ich wollt ihn eigentlich komplett daneben. Ah, Mann. Warum drift ich nicht? Warum? Ja. Aber was macht mein Mate denn auch? Der macht ja auch irgendwie nix. Erster Ballkontakt, 10 Punkte, geil. Punkte, geil. Kim, jetzt mach mal was, Bua. Geh ohne. Pass irgendwas. Ja. Bissel mehr hätt schon sein dürfen. Wenn mer's nicht reinkommt. Alter, falsche Seite. Alter, Mann, was mach ich denn? Bin schon ganz verwirrt. Haut's mir mal noch. Ja. Aber zwei Tore schon gemacht, also von dem her. Oh Mann. Was mach ich denn? Ich steh komplett neben mir. Ich steh komplett neben mir. Echt. Ich steh. Boah. Was, die Hitze, die macht dann halt blöd. Ah, Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ja, den hab ich gut erwischt. Ja, mach was, kimm, Bua. Junge, Mann! Der is... Ich konn nix mehr sagen, echt. Ich konn... Was is? Alter. Ja. Also, ich spiel net überragend, aber trotzdem, was der macht, das is echt unter aller Sau. Der schiebt da den Ball wahrscheinlich nur ins leere Tor eini, sonst konn der nix. Ja! Was machst du denn? Der soll sich dann auch noch beschweren. Ja, ja. Geh halt weg, jetzt geht er mer auch noch im Weg um. Schlang's. Ja, toll. Toll. Ja, den klärt er net. Das war... Ja. Toll. Na toll. Ja, was tut der wieder da her vorn? Wart halt hinten. Noch 3 Sekunden, das bringt mir jetzt viel. Der hat doch 0 Punkte, oder? Der muss 0 Punkte haben. Wo der die Punkte her hätt, das kann ich net erklären. Jetzt bin ich gespannt, wie viel Punkte hat der? Das kann's net sei. Der is an jedem Ball vorbeigefahren. Ich bin auch an einem oder anderen vorbei, aber net an jedem. Also wirklich, komm, sag her. 60. 60. 60 is schon keine gute Zahl net. 60, 68, da, der kann auch net gut sei. Okay, jetzt hab ich's mal mit den 60er-Fans verscherzt. Jetzt bin ich mal wieder Zeit lang Start. Der Bua kann was. Der kommt schon einer. Kann ich net hin. Kommt wieder der beste Mann von einer. Is ihm der Sprit ausgegangen, oder was macht der? Wie kommt der da noch ohne? Der war souverän eingegangen. Kommt deiner, deiner. Nein, mit mir net. So knapp daneben. Boah. Matz, Matz. Oder rausgeholt. Jetzt macht der Eigentor. Oder? Ja. Mein Gott, was is los? Erster Ballkontakt, 10 Punkte. Wo is jetzt noch einmal ein Spiel gewinnen? Jetzt muss da jetzt die Bande da sei. Muss da jetzt ernsthaft. Soll ich den da einbringen von dort? Toll. Geh halt. Da sieht man, was der Typ kann. Outplayed. Endlich. Endlich. Nice. Unfall. Warum hab i da net gewart? Jetzt mach na, mach na. Geh halt weg! Du gehst weg. Du gehst mir schon die ganze Zeit auf den Sack. Du gehst auch weg. Geh weg! Da trifft er mal wieder en Ball. Wow. Ja, nice. Hammer das Ding. Zweikampf kann der auch net, also was möchtest du überhaupt noch? Der verliert jetzt auf jeden Fall, der Typ. Nein. Stark. Echt stark. Warum fahrt der denn mit mir hie? I war doch vor ihm. I rast nur aus. I rast nur aus. Bleib hinten jetzt. Ja, wenigstens lernt der mal was draus. Nice, sauber. Schaut gut aus, komm. Naja, wenigstens nur 2:2. Oh, da hätt i hinten bleiben sollen. Schee, schee verteidigt, schee. Und jetzt Angriff. Hätt i direkt mache kenne, i weiß, hab i net gscheit erwischt. Sauber. Was für eine Parade. Sechster beschwert sich auch über den Typen. Ja. Brav. Schee. 10 Sekunden. I halt beide weg, bleibt's weg, bleibt's weg. Und jetzt darfst du's nochmal mache. Sauber, so mag i das. Und Punkte. Ja, war jetzt net so gut, muss i zugeben. Und die machen noch eins, oder? Nein, den holt er raus, der eigene Mo klärt. Passt. So, das war's mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Schöner Tag noch. Haut's rein. Servus.